Dwi yn chwarael Tal y Sarn eto. A dwi wedi gwneud ystol i fi fy hun. Er mwyn mynd i mewn i'r twnnel. Ellai bod hi braidd yn hir, ond dydi moch. Felly dwi fwy o Indiana Jones na James Bond tro 'ma. Mi fyddai hefyd yn nofio heb water scooter bach. Felly be dwi am wneud ydy mynd yn nes at y graig yn fancw, fel bod gennai lai o waith nofio. Wn i'm pa mor bell mae'r twnnel yn mynd i mewn. Ella 8 troedfedd, ella 80. Gawn ni weld cyn bo hir, gobeithio.
O, dwi'n teimlo gwynt yna. Na, mae o wedi cau. Mae hwn yn debyg i beth sy'n cael ei losgi mewn injan stem. Hynny ydy beth sy'n dod allan o'r firebox ar ôl i'r tân orffan llosgi. O'n i'n pam bo' 'na bridd yma chwaith. Dyna ni wedi cael gweld beth sydd i mewn yn y twnnel. Pa mor bell mae o'n mynd i mewn i'r graig. A dwi'n falch o'r ystol. Mi nath hi weithio'n iawn. Dach chi'n gallu gweld y cadwyni. Amser mynd adre. Ffordd